Tu jingkah in jong Pathen lungsetna kidang tah ichang uvin. Pathen thu chomcha houlim thei dinga phat Pathen in eipeh u ahin, phat eipe pau Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Kaven ahile houin kai ho jong tamthim tah ihung kaikhom uvin kakipah lheh jengin. Pathen phattheibohna ho hi mihem in khat ni thum tia khutlhi hila sim ding igot tahtah tengle Pathen loupina ho hi lamdang tah ahi dan, eingailut dan u hi kichen ji ahi je, sopite ho. Tu jingkah jong hi ga ngaito leu chun mihem ijat hi alupna chunga kona thoudoh jou talou. Dammo veiset jeh ham, ahilouva ahile lungthim natna jeh ham khat na, jingtho jong thanom tuntun lou mihem ijat umda ding ham, eiho. Amaho chu iseinau, iseisetnau hipon, hichan geiya eiho jingkah kipa umtah ihung tho theina ho, Pathen loupina ichanna ho kaseidoh nom joh ahibouvin ahi. Ole, kaseima bangin Pathen thu jong saupi sei ding jong kati deh pon, hijongle tuni hin Pathen thu a ihoulimna dinguva hin, thokitna thu hi chomcha houlim leu hen kanomin ahi. Chujeh chun John sut Kipana Thupha ahin Pathen thu simlang utin Bible choi hon phengmai 141 noi New Testament lama John sut Kipana Thupha bung 20 chang 1 chang 2 chule 17, 18 sim u hite. Chuin hapta ni masa ni jingin kho athim nalaijin Mariam Magdalene chu lhana chun agachen ahile song chu lhana kona tahdohsa aum agamui. Hiche chun aman nun Simon Peter le seijui dang Jesun angailut henga chun alhai jelin ajah lhona Pakai chu lhana konin apomang tauve, chule hoija alupsah u kahepouve, ati. Jesun ajah a, neitongkha hih in, ijeh inem itile, keima Pa henga chun kakaltou hih laije. Mariam Magdalene chun ajah chun achen aseijui ho jah a chun, Pakai chu kamutai, ati. Pathen in athu isimdoh ho ibonchauva dingin athah beh in phatthei eiboh peh tauhen. Tu jingkah i Bible sim chu John sut Kipana Thupha John in asutna chun ive na ahile, min apha po hi Mariam Magdalene seh seh hi apha poi. Ahivangin kahepouve ti thucheng chu ive na ahile plural, mi tamtah in ahet lou u hile kilomin aumin ahile, hiche chun Mariam hi achangseh ahipoi ti chu suhlaina aumin ahi. Mark in vang Mariam Magdalene chule Jacob nu Mariam, chubana jong Salome, amaho thum jong hi ana minphah po ahi ti chu iga tahlang masat u hintin, sopite ho. Amahon ache ho hin Jesu Christa tahsa chunga thaonu ding thaonamtui hi achoi uvin, jingpi tah kho athim nalaije, atin John hin. Kangaito ahile kho thim nalaiya numei honpi khat hi, hiche lai muna hi agache uva, mithi kivuina muna agache u hi kangaito na hile, kicha lou ahite o, kati ahi. Amavang kichatna lam hilouvin Christa Jesu angailutnau vetsahna, pasal gol jong kipui sam lou numei hon hin lhanmol agajotna hi kangaito na hile, tulaiya eiho nute ho hin ajou diu ve o, angam diu ve o, khothim nalai jeh hin lhan sunga chun agalut ngam diu vem ti chu kangaito tengle, hiche phat laiya mi nute ho, numei gol ho, hilai muna Mariam Magdalene ahin, chutengle Jacob nu Mariam ahin, Salome ho hi pachat umtah ahiuve ti hi tunin seidoh nom uvin ahi. Tulai hin hitabang lhana song hom khat a mithi kikoina a chun, pasal ho jong hi kangaito ahile jingpi tah in khothim nalai a hin kichen tin, gakivahlut nom hih beh inte. Ahilouva hijongle gakivahlut ngam hih beh inte kati ahije. Hijongle la, Pathen ngailutna hin amaho a hi natoh u ahi tilou hi seiding umlouvin kahebouvin ahi, sopite ho. Hijeh chun Mariam Magdalene hi ahung nunglhai kit in, Simon Peter chule seijui dang Jesun angailut henga chun, thilsoh amu ho chu ahung seiyin, Pakai chu lhana konin apomang uvin ahiuve, keihon hoiya lupsah u kamu tapouve, kahe tapouvin ahi, ti ahije. Chujeh chun seijui teni Simon Peter ahin, chutengle John hin ahin del lhonin, thakhat tah in ahin del lhonin ahi ti commentary khat kasimna a chun ahin del lhonin ahile, Peter hi thao ahi ding ahin, alhaibut hi e ti chun. Alhaibut be lou hin tin, John in ahin khel tan, alhai in lhana chun ang aumin, ada in aven. Amavang alut masa hi e ti. Chujouvin Peter ahung lhun phat in ama hi alut jel e. Peter hi kavet nai le, mun ijat ham khat ahin, twi chunga Christa Jesun jingpi tah a lam ahin jot laiya seijui hon Zomi hinte ana ti la, Zomi sang hinte tia ana ginchat lai uva jong chu ana ven uva ahile, Christa Jesu hi het phat in Peter in thu ahin seipai in ahi. Pakai, nangma nahi ahile, kei jong hiche twi a chu, twi chunga chu lam kajot a nahenga kahung lut thei, kahung theina dingin thu neipen, ati ahi. Jesun ama chu hung dingin thu apen ahile, lam ajot tan, kal ijat ase ahi ti, o, ahivangin twi kinong chu aven ahile, akichan, twi kinong jeh chun akichan alhum kit e, ati chu. Hijeh chun Jesun ama chu akaidong uvo, tahsan lhom, ati ahi. Peter hi kavet nai le, amun amun a hin thil hi bol khoi khoi le jot jot. Chuteng le, thil hi midang hon abol sanga boldoh jot jot khat in ana um ji bouvin ahi. Pakai Jesun seijuite ho akeng asilpeh lai chu nasim nahet ding ahi se. Akeng hin silpeh tauvin ahile, aban aban in ahinla, Peter, Simon Peter in phat phat in ipi asei ta am ati ahile, keihon nangma keng kasil tauva Pakai, keiho keng nangin iti nasil ding ham, ati ahi. Ahivangin Jesun adonbut in, tunia hi nakeng kasilpeh louva ahile, keija kona channa neilou ding ahi, ati phat in, ipi ahin donbut tam iti ahile, Pakai, achuti ahile, kakeng seh hilouvin, kalujanga konin kapum changkeijin neisilin, ati ahi. Hallelujah, Pathen loupi hen lang. Simon Peter hi Pathen atahsanna le ahilouva ahile, Pathen a akingaina ho hi kavet na ahile, thanop um tahtah um ji dingin kagel, kaginchan ahi. Hijeh chun amani hin, Simon hin, John ahin del a, adel phat jouvin John hin lhanpam a chun aum den tan, alut masa poi e, ati. Peter in ahin del phat phat in ahung lut tan ahile, chuchun thil um ho chu aven, aveuvin ahi. Ulthih pon ho ahin, chuteng le akitomna pon ho ahin, alom alom hin ana kikoi jin, ahivangin Christa lung chu ana mu talou ve ahije. Hilchetbu khat a kavetna chun hiche amaho hin apohmang mong mong u ahita ahile, itin ama jongle, thupat pon, chuteng le ultheh pon ho chu, ana dalha sam pouvinte ti chu, khat in kana mu khan ahi. Veuvin, hichan gei adin uva ahilouva le, hichan chu ahin phah phan uvin. Seijui teni chu, amani jong chu chuin, seijui ni chu in lama, a in lam gel a ache lhon tan ahi, ati ahi. Numei ho hi hakat thei chu ve o, kati ahije. Mariam Magdalene hi iti um am iti ahile, Mariam vang chu lhan pam a chun adingin akap, akap in akap pum pum chun akunin lhan sung chu aven ahi, ati ahi. Pasal teni ache nunga jong numei ho chu umna lai hile kilom tah in aumin ahi. Hijeh chun aga ven ahile, abana bang vantil nin Jesu lung alupsah nauva chu khat alulhun lama touva, khat akeng todop langa tou chu amui, ati. Chuin, amani chun ahin houvin, "Numei, ibola nakap ham?" ati lhonin ahi. Hijeh chun Mariam Magdalene in adonbut kit in amani jah a, "Ka Pakai chu apomang uvin, hoija akoi u kahepoi," ati. Chujeh chun amanin jong hichu asei jou phat in Jesun, ahi chu ahepon, Jesun ajah a, "Numei, ibola nakap ham?" ahin tin ahi. Hijeh chun, "Koiham nahol?" ati ahi. Hijeh chun Mariam Magdalene in adonbut in, "Pu, hikoma kona napohdoh u ahita ahile, hoija nakoi am? Seijin pomang inge kati," ati. Hijeh chun Jesun adonbut in, "Mariam," ati. Amanu akihejin Hebrew paova ajah a, "Rabboni," ati hi chu houhil tina ahi. "Rabboni," tia houhil ati thei chun Magdalene in Jesu ahi ti chu kichen tah in ahetai ti chu i Bible louva konin muchen in aumin ahi. Ahinla Jesun amanu koma aseiyin, "Nei tongkha hih in, ijeh inem itile keima Pa henga kakaltou hih laiye," atin ahi. Hallelujah. Pathen loupi hen lang. Hiche lai chang hi phatah a ivet nai le Old Testament ahilou le Thulhun Lui, ja Mosi dan chu Thulhun Thah lama dan a hin suhcham kimin aume ti chu muthei jin akilangin ahi. Old Testament dan a chu thempu in gamasa ho thenso ni teng chule kelngoi nou achal nolna bei kum khat lhingsa chu pumgo thilto a mipan a insung mite ding toh ato ding. Hiche chu chonset thilto a kum khat seh a dinga khatvei seh seh hiche thisan chu thempun muntheng phung langa chu achoilut ding. Achoilut lam teng le tohkha phal ahilou toh, ahilou dan chuteng le ahi hi a, amavang suhthengna ding, kisuhthengna thisan chu pom ahi nung teng le thempupa ahung kile kit teng le bou tohkha phal ahi dan chu hilai hin Pakai Jesun ana sulang kimin ahi. Eipi chu hitan lang le ve temin sopite ho. Hiche phat laiya mihem khat in achonsetna lhaolhahna ding le suhthengna dinga kelngoi thisan na kilhatdohna dinga kelngoi kum khat lhingsa nolna bei hel achoi chu apo a thempupan athisan chu munthenga akoi. Ichanpi jong chonsetna chu ngaidam hi jou lou ahi ven, hiche thisan chu. Kum khat seh seh a dingin mihem chonphatna chu adai ahi je. Ijeh inem itile hiche thisan hi athisa ganhing, athisa thisan a kiladoh ahin. Tuvang Christan eipeh u, eiho jouse dinga Pakai Jesun Mariam koma asei, Pa henga kakaltou hih laiye, ati hi kangaitun iven ahile sopite ho. Cross punga akikhai a, thisan valha ho, longlha ho se hi Pa henga, chonset thilto a, agato a, hichu eiho dinga ngaidamna ahipa chu suhlah in aumin ahi. Ven, ihamphat dan dan chu hiche thisan, cross a thisan, Christa khatvei seh seh thi hi vannoi mihem ho jouse a dingin tonsot na dinga, tonsot hinkem lou imu theina dinguva khatvei seh seh thi ahi. Nidang laiya chu kumtina kelngoi athau ahin, tuvangin Christa chu kumtina hi tha ngai talou ahi ti hi imudoh u ahi. Hallelujah, Pathen loupi hen lang. Hiche dinmun a hin tuni hin ve temin sopite ho. Tuvangin iham u aphai. Chonset lhatdohna thisan chu Pakaiyin Pa henga apohlutna, ahung kile kit phat a tuni hin eiho jouse jong hi lhatdoh soh ihitauvin, hia chu tonsot hinkem lou neiya changa ihitauve ti hi imudoh thei uvin ahi. Ve temin, hiche lang thu nunga chun thil khat jong kasei, isei be diu kadei mama khat um nalai jin ahi. Christian ihi jing lai uva, Jesu nungjui ihi jing lai uva, Jesun eipeh u ahilouva le, eithupeh ho hetpha nei ji talou jeh uva mihem kiboi tamtah hi tulai hi ijat um da ding ham katin. Hiche phat lai jinga jong chu ven sopite ho. Seijui Simon Peter, chuteng le John, Johan in jong aboi uvin ahi. Numei ho jong aboi uvin ahi, ipi jeh inem itile amahon ahetpha lou um ahi, Jesun amaho koma ana sei chu ipi ham. Athi ding asei masasa ahi jeh. Seijuite ho koma chun aseiyin mihemte khut a pehdoh a kaum ding ahi. Anina a, amahon eltol nopna einei dingu ahi. Thumna a, achil u eisetkhum dingu ahi jeh. Lina a jong chun eitha dingu ati ahi. Amavang ngana hi ivet le ni thum ni le kathodoh ding ahi, ati pa hi ana hai tauvin ahi, sopite ho. Tunin jong sopite ho, kangaito na hile, imalam, imalam a Christian ihiuva, Jesu nungjui ihi vang uva, vannoi leiset, hiche gam hi, hesohna gam a cheng ihi jing lai uva, Christa hi, lungmonna kham a inei jou ji lou nau hi, akilangin ahi. Christian ihin, Jesu nungjui ihi vang uvin. Khatvei vei le Christa hi kinem jou louna khat bang hi, ana kium kha ji ahi ti mihem jouse hi. Nang hijongle chun, kei hijongle chun, tahsanna dettah hi. Ima jouse hi, asei ho le. Chuteng le Christian ihina hi dingdol ho. Bible a kisun ho hi phatea i um ahile, lungmon mona gam hilou hel ding khom ahi, Pathen in ama hi itahsan uva. Chuteng le aphat jousea ijui ding uva, eikoipeh ho hi kisubulhing jou lou, kimulhing jou ji lou na khat hi aum ji ti chu tuna kasei nom ahi. Hiche phat laiya chun, seijui ho koma Christa Jesu chu ahung kilah in, nachung uva lungmon um hen ati. Aman hiche asei jouvin amaho chu akhut le ana avetsah tan. Hichun Pakaiyin ama seijuite ho chu amu phat uvin akipah tenge uvin ahi. Hiche nia chun Thomas, seijui ho lah a Thomas aumpon ahi. Hijeh chun seijuite ho chun Thomas koma, keihon Christa chu kamu tauvin ahi, Pakai chu kamu tauvin ahi, atiuvin ahi. Amavang, ama hin ana tahsan lou ahi jeh. Hijeh a chu ipi ana sei em iti ahile, akhut thingkil maha kamu a, kakhut junga kakhoi ja, ana kakhut a katham lousen katahsan ponge, ana ti ahi. Pakai hi tahsan ding dan hi hitia hi hilou ding ahi a. Ahi ding dol tah chu, athina jong, athokitna jong, tahsan te chu Christa thina banga thi a, chuteng le Christa thokitna chu chang ahi tauve, ti chu tuni hin isei nom khat u ahi. Hijeh chun ni get lhin in amaho jouse umkhom laiya Christa Jesu chu, Pakai Jesu chu aheng uva hung kilah kit in, nachung uva lungmon um hen, ati. Chutah in Thomas jah a, nakhut jungin hin khojin. Kakhut teni hi ven, nakhut hin lhangin lang, kana hin thamin, ati ahi, Pathen loupi hen lang. Pakaiyin koi jouse, amite ho, kelngoi ho jouse hi, aboncha keiya hi, angailut ahi ti aum ahi je. Kelngoi 100 neipan, khat seh seh amangpa hi, agahol ahi, 99 dalha a, khat ahol tabang bang ahi tuni hin. Simon Peter ahilouva ahile, seijui dang 11 ho sese hin, amaho lah a, Thomas tilou hin amuva, atahsan nunga Thomas in atahsan lel hi, Pakai Jesun Thomas jong hin atahsan bulhing theina dingin ahunga chun asei ngal in ahi je. Nakhut jungin hin khojin. Kakhut teni hi ven. Nakhut hin lhangin lang, kana hin thamin, chule gingcha lel lou helin tahsan in, ati ahi. Christa hi tahsan ding dan hi ginchat lel lou hela tahsan ding ahi ti hi, hilai hin phatah in komun aumin ahi ven. Vannoi hi kavet kavet na kangaito teng le o, itahsan nau hi alhom ji tave o, ti hi ahi je. Hiche leiset gam hi lhahsamna gam ahin, dammo theina gam ahin, chuteng le nat theina gam ahin, chuteng le chu jouse jouva jong chu thi theina gam hi nalai ahi je. Hiche lai gam a ilen lai jouva hi sopite ho, khatvei khatvei le mihem hi tahsan lelna muna hi kiding den ji, kium den ji, ahilouva le kium nom kha ji ahi je. Hihen lang hijongle, hiche ho jouse hi phatah a ikhoh lai hile o, sopite ho. Hiche ho a kona chu kinungthodoh a Christa hi bulhingset a tahsan ding dan hi, hilai hin eimusah uvin ahi je. Christa Jesu chu athoudoh in, chuteng le athoudoh nunga tijou hiti, athoudoh nunga seijuite koma hung kilah hi, hiche pettah chu Thomas umlou ahi, ti chu imuchen uvin ahi. Ahivangin Thomas in amuchet lou kei jeh a chu amitmo nga amu hi a, akhut junga atham kha lou jeh a, atahsan lou ding chu Pakai a dingin, Pakai avou jang anai, kati ahi. Hijeh a chu, tunia ni get lhin nia hung a vang hin, Thomas koma jang jelin aseitan, nakhut jungin neihin khoijin. Anina a, kakhut teni hin ven, thumna a, nakhut hin lhangin lang, kana hin thamin, chule, lina a, gingcha lel louvin tahsan in, ati ahi. Tahsan hi ahi je, itahsan nau adet ji lou teng le tunin jong tonsot hin kiam lou thu jong seida u hite. Aneo pen a dingin, hiche leiset a natna satna jeng jong hin ihung vei a, ahilou le idam o kum teng le Christa itahsan lelna jong hi hung dim ji ahi je. Hijeh a chu tahsan lelna ho hi mihem kidim ji ahi. Hijongle la Pathen in eigonpeh u chu ahile, tahsan lel lou hela tahsan ding ahi ti chu imudoh uvin ahi. Hijeh chun Thomas chun adonbut in ajah a, ka Pakai le ka Pathen, ati. Hallelujah. Pathen loupi hen lang. Hilai mun laitah hi Thomas in Pakai ka Pathen ti hi atahsanna expression ahilouva ahile photchenna iti ding ham, chulai hin seidoh in ahi. Jesun ajah a, neimu jeh a neitahsan ahi. Mulouva tahsan ho anun anom ui, ati ahi. Hallelujah. Pathen loupi hen lang. Hiche phat laiya mihon, seijuite hon atahsan u chu, ahilouva ahile, aginchat nau sanga tuni hin sopite ho, tukhang a eiho, amuloute dingin, tah mitmela amuloute dingin hamphat aum na e o, kati ahi. Eiho dingin vangsetna aum ding ahi, hel jengin ahi. Ijeh inem itile, Jesun aja, neimu jeh a neitahsan ahi, mulouva tahsan ho anunnom ui, ati ahi. Hallelujah. Pathen loupi hen lang. Ven, tuni hin, eihon jong hiche thu hin, Pakai hi tahsan lel lou hilang, idinpi dingu ahi jeng, ti chu chomcha isei u ahi. Hijeh chun, tunin sopi, ikhut u hi, ikhut uvin Pakai chu khoi u hite. Ilungmit uva hin, imit uva hin, akhut teni a thingkil maha hi veu hite. Ikhut u hi Pakai a dingin lhang u hitin, lhangdoh u hitin. Chuteng le thamtem u hite. Ilungthim uva gingcha lel lou hel in tahsan u hite, ti hi tuni hin sei ding tampi umlouvin, ti hi kimelchih diu, kimelchih leu hen Christian te dinga nalo pehna khat hi dingin katahsan in ahi. Ijeh inem itia ahile aman Thomas koma akamchang tah in aseiyin, nakhut jung ngin neihin khoijin. Nakhut teni, kakhut teni hi hin ve temin, nakhut hin lhangin lang, kana hin thamin. Chuteng le gingcha lel lou hel in tahsan in, ati ahi. Eihon jong chuchu gingcha lel lou hel a tahsan dingin tuni hin ikitem uvin ahi. Sopi, kaven, kasei tai. Hiche phat laiya Christa Jesu amaho koma ahung kilah a, akhut thingkil maha avetsah, ana tenga kisutna ho, akhoisah ho, maimai hilou ve ho, vangphatna sanga loupi jo tuni hin eiho Christa a tahsan ten, amit a mulou ten, ahilouleh amit a mulouva tahsan ho hi anunnom ding dan le tahsan ho anunnom ding hi Pakaiyin hilai hin ana sunin ahi. Jesun aja a, neimu jeh a neitahsan nahin, mulouva tahsan ho anunnom ui, ati hi tuni hin. Eiho, tu phatna Christa tahmit a mulou ho dingin kipana thupha lentah ahije, ti hi iseidoh nom uvin ahi. Christa Jesu chu ven tuni hin athoudoh in, cross a athisan longlha ho chu Pa henga akaltopi in, tuhin eiho jouse hi khatvei Christa thi kelngoi kitha banga Christa kithana hi eiho jouse dingin tonsot a dinga ihinnau ahije, ti hi tuni hin thokitna ni thu toh kilhona isei u ahi. Hiche thokitna hi natahsan ahile tuni hin ven. Thokitna hi natahsan mong monga, natahsan ahile Christa thokitna chu thokitna hitai, ti chu tunia hi chomcha isei nom u ahi. Pathen in athu iseidoh ho ibonchauva dingin athahbeh in phatthei eiboh peh tauhen.